He aha te huarahi tika e hāngai ana ki ngā mahi tāpoi i roto i te rohe o te Waiariki? Koinei te kaupapa i horahia hei āta wherawhera mā te hunga e kawe ana i aua mahi i Rotorua. Kei a Hinerangi Goodman ngā whakamārama. I roto o ngā mahi tāpoi Māori o te Waiariki pēnei mō te umanga o Te Urewera Treks. Ko te kaupapa i āianei, arā he rapu me pēhea i ēnei rā e taea ai te ahu whakamua. He maha ngā āhuatanga o te waiariki hei kawe atu ki Pōneke ki te kāwanatanga, ki te tohu i a rātou nā whakaaro, ki te tohu hoki i a rātou nā huarahi hai whai mā tātou katoa. Working collaboratively and in, in a JV environment and, you know, really, really focusing on our unique proposition, which is our beauty, our culture, and of course, um, yeah, 100% pure um, message out there. And what do we take to government to say uh, that will give us the tools to do a better job, um, that will help us attract more people to New Zealand, uh, thus increase, increase revenue and jobs. Ia tau ko te wāriu o te pūtea tāpoi e hua ake ana mai ngā mahi tauhokohoko tāpoi, arā, he neke atu kē i te 9 piriona tāra, ā, kotahi i roto o ia 10 tāngata e whai mahi ana mai tērā. And this audience was very strongly about really ensuring our sustainability credentials, our environmental credentials, our future-looking brand is really strong. Ko tētahi anō hoki o ngā take nui i āta tirohia i kōrerohia i te rā nei, nā te piki o te utu o te penihīni me te inu. Tērā pea he pai kē atu ki te hāngai pū ki ngā mahi tauhokohoko i roto o ngā mahi tāpoi ki te wā kāinga tonu nei. Instead of taking those quick trips over to Australia or anywhere else, we should start spending the money at home. Ka whakatakotoria ēnei kaupapa ki mua i te kāwanatanga i mua atu o te wā pōti. Ko Hinerangi Goodman mō Te Karere.